Aga pa. Aga-aga pa, na-stress na talaga ako kay amon humay kulop. Bali, an limpyo, an kuha ngatanan 60 ka sako. Tapos, naghatag kan Lola, lima ka sako. Bali, 55 na la. An bayad han amon humay, tag-14 an palit. Na 28 na la, tukod na an mga tarha. An akon utang, 50 mil. Lugi pa. Hain ako ini igbabayad? Hain ako igtarapar, waray ngani kami nabilin para burugason. Na-stress na liwat ako kon hain ako, bahin na naman ako ini ma-ospital. Hain kami igbabayad? An amon buol kulang pa. Baraton duron palit hin humay. Bisan kunta adton mapalit hin mahal, bisan tag-15. Nagkakalapos-lapos kami, bisan la paralit namon hin lawlaw, pero bisan paralit hin lawlaw, waray gud. Waray gud mi nasalin. Bisan paralit hin bugas, waray. Puros patong, puros pambayad hin utang. Kagab-i pa hasta yana mauntak-tukan. Expect ako nga. Nag-expect ako nga may nasobra, bisan pira man la, pero waray. Amo ngay-an ini it mga parag-umat nararamdaman. Diri la ako asay. Aram ako. Damo nga mga parag-uma. Nagkukuri yana nga nagsasakit. Tungod nga baraton duro it humay. Salit. Aton paggobyernohan dinhi, puros la pagkorap. Salit gid, lilinog kita dinhi kay tungod aton paggobyernohan, puros la mga korapsyon. Diri maaram maluoy ta ani nga mga pobre nga nagpapangabuhi para ira. Kaya nananawagan gud talaga ako para humataas it kilo it humay. Mamahal hin duro it bugas na 2,000 pa, tapos it kilo it humay barato la. Kay ruman la an mga parag-uma. Nangungutang pa it mga parag-uma para tiggagastos. Gagastos it mga hagna. Tapos, asusugad pa iton. Imbis ma-income kami kay kami tagahagna. Disappointed. Haros na la pag-aruon it kilo it amon humay, haros na la pag-aruon. Kaya magpakaluluoy an mga parag-uma na uran sirak. Masasakit pa. Baraton duro it kilo it humay.